Nilo'ya hayalinde yeşil slime'ın içinde yüzüyor. Tospik'le birlikte çok eğleniyor. Beyaz, kırmızı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Toys and Fun kanalımıza hoş geldiniz. Ben Songül ablanız. Bugün çizgi film karakterlerimiz Nilo'ya, Caillou ve Heidi ile birlikte ne yapacağız? Simply Kids'ten Slime Bath. Yemyeşil slime. Açalım. Belli bir miktar dökelim. Yarım paket döktük. Şimdi belli bir miktar daha su dolduracağız. Ne kadar güzel bir renk. Yemyeşil oldu. Yeşil rengi de çok severim doğrusu. Biraz karıştıralım. Yaklaşık 5 litre su dolduruyorum. Slime Bath'ten bir miktar daha ekleyelim. Koyu bir kıvam alsın istiyorum. Ben de karıştırabilir miyim Songül ablacığım? Elbette Nilo'ya, karıştırabilirsin. Hadi başla bakalım. Nilo'ya slime yapıyor. Caillou, al biraz da sen karıştır. Caillou slime yapıyor. Ve Heidi'ciğim, sen de biraz karıştırmak ister misin? Elbette isterim. Çıkan sesleri duyuyor musunuz? Karıştırmaya devam edelim. Karıştırması çok eğlenceli. Slime yapıyoruz. Nilo'ya yeşil slime'a bakıp hayaller kuruyor. Nilo'ya hayalinde olduğundan daha küçük boyutta ve neredeyse Tospik kadar. Dev oyuncak havuzunun içindeki yeşil slime'ın içinde yüzdüğünü hayal ediyor. Çok eğlenceli. Tospik, Tospik. Canım arkadaşım, gel buraya. Saçlarımı da soktum. Ama dikkatli olmalıyım. Oturdum bak Tospik. Nilo'ya hayalinde yeşil slime'ın içinde yüzüyor. Tospik'le birlikte çok eğleniyor. Nilo'ya ile Tospik'in üzerine yağan şey nedir? Renkli bir slime oldu, ne dersiniz? Ama bence az geldi. Bakın burada ne var? Daha önceden şişirdiğim kocaman dev Orbis topları. Pembe, yeşil, sarı, beyaz, mor. Çok güzel bir mor, şuraya bakın, kocaman. Mavi. Orbisli slime. Orbis'le slime yaptık. Tospik bize bak.
vıcık vıcık oldu. Küçücük Orbisler gerçekten minnacık kaldı dev Orbislerin yanında. Oynaması oldukça zevkli. Stres attırıyor. Ele avuca sığmıyorlar. Elimde hangi renkler var? Sevdiğiniz bir renk var mı? Tosbih'i yakaladık. Slime banyosu. Orbisler slime'ın içinde dans ediyorlar. Avucumda rengarenk Orbisler var. Bakalım hangi renkler varmış? Kırmızı, beyaz, beyaz, mor, kırmızı, mavi, turuncu, açık mavi ve turuncu. Sihirli gibi oldu değil mi? Hadi tekrar yapalım. Hop, yeşil, beyaz, kırmızı, turuncu, sarı, turuncu, yeşil, mor, sarı. Burada da küçükler kaldı. Bir daha. Tamam ama bu defa İngilizcesi olsun. White, white, red, red, orange, red, red, green, green, white, orange. Hadi tahmin etmeye çalışın. Hangi renk gelecek? Hadi birlikte renkleri öğrenelim. Hangi renk gelecek acaba? Beyaz, white, turuncu, orange, turuncu, orange, mor, purple, yellow, sarı, pink, pembe, white, beyaz, green, yeşil, sarı, yellow, mavi, blue, sarı, yellow. Şimdi size zor bir soru soracağım. Kaç tane top vardı elimde? Elde avuçta durmuyor. Biraz da Orbisli slime'ın içinde yüzsünler. Orbisleri kovalıyorlar.
Görüşürüz. Nilo'ya hayallerinde çok eğlendi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.